festeja selebrasaun festa Jesus Divina Misericórdia ne'ebé monu iha loron 16 fulan ne'e, komunidade Devotos Jesus Divina Misericórdia realiza semináriu. Atividades semináriu ne'e ho tema Mizerikórdia Divina mai ita ema no natureza ne'e hala'o iha salaun Katedrál Dili, kuarta ne'e. Promotór Jesus Divina Misericórdia, Padre Evaristo Fernandes Bastel hateten, atividades semináriu ne'e nu'udar preparasaun hodi preenxe Semana Mizerikórdia. Ami hili tema ida-ne'e atu devotu sira bele komprende di'ak liután Maromak ninia mizerikórdia ba ita ema. I mós oinsá atu ita hatudu mós ita-nia mizerikórdia ba natureza. Ami haree ita-nia ambiente ne'ebé oras ne'e daudaun Timor laran, em espesiál Dili, sai hanesan fatin lixu. Entaun, ami koko atu konsiensializa ami-nia devotu sira i para ba sarani sira, para atu bele hatene oinsá atu hatudu ita-nia laran luak ka mizerikórdia ba ita-nia ambiente, ba ita-nia natureza. Relasiona mós ho Papa Francisco ninia dokumentu kona-ba Laudato Si, ne'ebé haree natureza ka ne'e sai nu'udar ita-nia uma hamutuk ne'e, oinsá atu kuida uma hamutuk ida-ne'e mós. Iha fatin hanesan, Devotos Jesus Divina Misericórdia, Parókia Motael, Maria Margarida Nunes sente kontente, tanba husi semináriu ne'e bele haklean nia fiar ba Jesus Divina Misericórdia. Joanina Belo, STL News.